different lifestyle now. Shot of money make the girls fall out. Alright, back at it again. Yuh done know seh King Nuke deh, and today mi a go set Genevieve and Bombardo's Elvis pon a blind date. Dem nuh know seh a dem one deh dem a go out wid, yuh see it? Cause it look like dem like dem one deh, so mi seh, alright, more Bombardo's. See mi can benefit. Yuh done know seh Ethan deh wid mi same way. So mi set di two a dem pon one blind date. And when dem hope, we just hope everything turn good, yuh see it. And one thing, subscribe. Yeah, yuh done know seh subscribe. Hit the notification bell. You know the vibe, bro. We get lit out here. Yeah, yes, sir. So mi a seh now is that mi go set di two a dem pon a blind date, cause dem like dem one another from when. But dem nuh know seh, mi tell dem seh mi put dem pon blind date, but dem nuh know seh a dem one another dem want go out wid, yuh see it. So hope unu enjoy video. Dem really go out still, dem go sidung and chat. Mi mek dem do something there. Yeah. So dat we go do today. Look pon, oh God, lighting look nice, I seh, yuh know. Look fresh now. So mi set di two a dem pon a blind date and just get back to unu. Yuh see it? Dem nuh reach yet. Just a do intro from now before di sun go down, cause di lighting a look clean. Look how mi kinda ugly still. Yuh see it? So yeah, so just drop a like, comment, share, subscribe. If unu know mi put unu pon blind date, unu just link mi same way, mi drop unu, mi go now. If nigga dem, mi go now one day, and if B dem, mi go now one nigga fi go and roll. Yuh see it? Look pon Ethan, fresh down. Unu can go pon a date wid him. Yuh see it? Unu probably can go pon one date wid mi too. Even though mi a look too handsome, yuh see it? So drop a like on di video, comment, share, subscribe. Yuh done know seh gang over deh so a tek picture. Yuh see it? Jay and TK. So mi wait pon Elvis and Jenny fi forward so mi can put dem pon di blind date. Done know di ting go already. I'm here to tell you right now, we don't care. Right, let me tell you something. We don't care. Alright, guys, mi deh wid di two contestant dem, yuh see it. So mi mek dem blindfold demself. So dem actually nuh know who dem a go pon di blind date wid, yuh see it. So when mi count down, mi count from five go down. When mi reach a one, unu pull down unu mask. Oh yeah, stop feel, stop di feeling. It's not time for feeling as yet. Alright, so five. Alright, let's go. Alright, five, four, three, two, one. Pull down yuh mask. Elvis, pull down yuh mask. Look, look beside. Look beside yuh. Just look beside yuh now, bro. Alright, so what mi go do now is that. Alright, mi mek unu go and, even though unu know each other still, mi go in like 2 minutes or so fi go and talk. And then move forward back and go in like five there. Yeah, so just hold di mic. And do yuh ting, bro. Yuh know what's Jah Jah God. No, but people, where the fuck, dog? Jah Jah God. Hi, people. My name is Elvis. Hi. Jah Jah, watch out, internet. Yeah, people, mi deh here, yeah. So deh pon a one likkle blind date. Yuh know seh I still. You didn't know? Mi shoulda know, 'cause yuh head, yuh have a piece a head deh. You alone have mi unfamiliar, what do I, unfamiliar. Yuh look pon him head, him a talk bout people have a certain type of head. Oh, yuh woulda, yuh see, if I seh one certain type of nose, though, I woulda seh. My parents seh dem cigarette head and cigarette nose, boy. Yuh start mi up. Yuh start up di engine and di engine can't turn off. Stop coming. Hi, guys. Is the disrespect for me? Alright, alright, yeah, yeah. I nuh do nothing for that now. So basically now, mi a go on like five dare fi unu do. So unu fi dare dem. Yeah, man. Mi a freestyle di dare dem, yuh know. So di first dare, mi a dare Elvis. Mi a dare yuh fi touch her pon her ass. Like, mek she stand up. Yuh touch her pon her ass. Dat di first dare. What kind of dare dem? Dem man, yuh haffi do di dare. Wah yuh a talk bout, what kind of dare? Come in. Dare wah gwaan? Nothing a go happen. It's a dare. Come, come, man. Wah yuh a talk bout? Come in. Just stand up. No, no. No, yuh mad. After him a nuh fish, him haffi test yuh first. Yuh sick. Alright, ready. Rub it down. Hey. Hey, let's go, let's go. Alright, bet, bet, bet. Is the ass for me. It's, let's go, alright. So dare, mi a go dare Genevieve now. Mi a go dare Genevieve fi kiss him, kiss Elvis pon him neck fi 10 second. 10 second, yeah. 10 second. Mi, yeah, mi a enjoy yuh effort. Salty. Come on, 10 second, let's go. Salty, you know. 10 second, mi a watch di time. Lighting bad, bro. Look like yuh a turn him on. Yeah, done know, done know, 'cause yuh a turn on him man, so. Yeah. Oi, trouble. Trouble deh deh. No, sir. Alright. So. No, sir. Like yuh a turn on di dog, so. Alright, so dare, mi a dare Elvis now. Mi a go dare Elvis fi do di same thing. Kiss her pon fi her neck 10 seconds. Mi a watch di time. Let's go. Alright, guys, sorry fi excessive talking. We deh a one, like, business space. Alright, let's go. Go on. Go on now. 10 seconds. Alright, go on. Oh, God. Alright, go ahead. Alright, go on. Go on, go on. 10 seconds. Alright, alright. She afraid of her neck, guys. As you guys can see, she a laugh. Go on, go on. Alright, go on. Come in. 10 seconds. Come in. Oh, yeah, go on, sir. Alright, alright. Alright, ready? 10 seconds. I'm glad. Alright, alright, go on, go on. Alright, bet, bet, bet. Alright, that decent, that decent. You know, 10 seconds not even started, but that decent still. Alright, so, yuh dare, mi a dare Genevieve now fi, mi a dare Genevieve fi gi Elvis a lap dance. Mi can't lap dance. Mi nah glad. Why not? 'Cause mi seh mi nah. Yeah. How yuh get dem dare from? Mi brain. Mi a get dem from mi brain. Mi a freestyle. Mi a freestyle. Yuh see? So, alright. Kiss Elvis pon him jaw. 10 second. Yuh see, mi love di 10 second dem, yuh know. Mi a enjoy this, yuh know. No. Alright, go on. 10 seconds. Come on, pull down yuh mask and 10 seconds. Wah yuh a bite di man for? Alright, yuh go and bite di man. Mi done. Alright, yuh done? Alright, that time reach 10 seconds. Alright, now mi run out a dare, so last and final dare mi a gi yuh, yuh know. We kiss each other pon di lip fi 10 seconds, yuh hear mi? Or even 15 seconds. So if yuh make sure yuh seh taken for who? Taken by granted. Taken for First of all, bitch, you got me fucked up. A foolish mi seh taken for granted. So yeah, talk, but mi can't seh taken by granted. Gotcha, bitch. Yeah, but I mean, mi no, bro. Just deal with it. 10 seconds. Even 5 seconds. Take off yuh mask. Oh, yeah, though. Come on. Yes, maybe all after this date, and probably I can go pon a regular date already. Come on, man. Alright, ready, ready. Come now, come now. Some of dem, sir. Come now. A kiss that, come man, and stop it. Come man. Oh God. What? Kiss him man, man. Hold him man and suck out him and catch it on him. Elvis, oh yeah, mi, Elvis. Alright, alright, wait, wait, wait. Alright guys, so mi nuh have no more dare, so yuh have reach di end of di video. Like, comment, share, subscribe if yuh new. Done know seh subscribe to King Elvis. And Genevieve Life Uncut. Dem never know seh a two a dem mi a put pon di blind date. Genevieve, show yuhself. She look kinda thicky, so Elvis, Elvis, what's your type, Elvis? What your type? The fun type. Fun type. Yeah, fun type? My fun style. Alright, sure. Alright. So bet, bet, bet. Alright, bet. So maybe after di date, unu probably see dem together or something like that. Mi don't even know. So, hope you guys enjoy the video. Like, comment, share, subscribe if you're new. Sorry if it too dark. We deh do some video before night come down. Yeah, so that's it. Hope you all enjoy.